Ikinga nchano mwancho motega litukulia lero nigo tuli amono mule migiga as studio mule miovene kegemango kwanera oyo minto Christopher Miruka Martin oyo gochikotomanya mangi kegema igure chinchira chingi chobo tukubuge chinchoke ni mayetega mantaba ngembanje to boke na lero no manyenga uboke nga kibokorosi wanga kiboke bokorosi wakore chinchoke na bigo bwe chitoke mboro byo biga kulendeka tunya kuchakamo ya masemo litangani ayonya ko bange ko ngagirisi mikontabinga nwanche to boke bwe chinchoke na boy gonye gwanche to boke mboro byo biga gwanche aikwanya kuliyo boke ngoto tabiole ya masemo karibu sana ncheko kwa Geoffrey Usariwa na tomo gani gaigase studio kwa isani kubwa ya BioVision Africa Trust kilimo hai na oromurubuli karibu sana yo minto Richard liagorobiribia yo mto morali mbia mono na nagokire wika studio yetu ya Getembe inkolengia nero litukulia ulitaga niko baga nimefurahi sana na inde mbuya mono asuku angaligania asinchira bene kima ngade chucha kasa mali tote binga ningo asinchira bene kima na ndinga ikwarule nkyokora aso malieta Christopher Miruka Matthews kuruliana ward ime ya suneka bomukora igo Christopher Matthews gose Christopher Miruka emiremo yage menene liga miremo ya nemenene umuralia no kuligiriringa chinchoke na chongo diri mono nacho egere twanyoro boke twalia na bintu binde bigotokonyake yebona igaye no muremi bwe chinchoke ndino muremi bwe chinchoke na rate mirendo jenga numwa kuikomiwe chikoera waje watakala 10 years tali agosoli akodiro bwe chinchoke Christopher Miruka Matthews na ero amona ituga as studio obolemi bwe chinchoke no murobuli kurunga kilimo hai yema semo onyore mwanche matelinga ntu bwata mansyo maya aliye namba yesi 0741583878 yani inoti isano na ibere inye eyemo isano na isato na ibere isano na isato na ichi namba chi studio mwancho mategali as bakali yago hayo manyene kuchurugusanga nayo tebinga no tegerera teguse nga yutu bwata kurwa libuli nanera to kubulinga ki ine ayo no muri mwichi nchukule na sikukete chinchuke chiri chingi ya soboke obukubu bwichi kwanya kuli onya kwanya goncha na ili tukeli mototari obukubu nige ntegiya sana njena onchata kana ingura onchando boke no buyabole sana na nguchuru kwanira bono morogobo tebya mangana mange bono tukuchaka bene kigma karibu sana ayo mito Christopher neka tukuligiria amangana yichinchoke litanga likigma chinchoke obutugwi chinchoke ngento kieke na ndena sikuborobu ya asiriro bali agusi moralia ngagerete nga chinchoke nekemelie kia sana agegotokonya kunyoro boke na bintu mbiro toja twanya na wax bintu bikorosyo musuma bintu bikoros na bintu binde utatiga tutaraikira igo abange tumaitenga bole migwe chinchoke no boke tokonyora kuruo twalia na ndi chinchoke ji gwigato chirusia semete to chirusia se chingoro ime to chirosa chisanduki na litranyoro boke chinchoke njigo cha muteigoro igabo saigo chigotwaro bwaba na ndi tokonyora boke kyara kibakike waka cheita abantu bobo nga chinchoke jiri chintindi igo kertu kwana chinchoke gosobo tugibwe chinchoke na sekiboko kolibu ya siriro bali agusi asiriro bali agusi etwanyora nga ebimeli bisimekiro flowers mauga matoke chikawa chinchoke jichiro chigo samsa na chigorosyo boko piwa hani igo bole na ndibole chinguru oboke bole piwa hani borobuya asigusi basoro mwanche bategera leke tokenya gukwana no muri mitoga igabwe chinchoke yo mito Christopher Matthews Miruka ayo mwenyene na rali gali abange basoro batenga umurubuli yuno muya anse studio igo inyorenga inamba yesimiro achikuto kwanira gaiga ekerongo chikubulisi michago badaye ne 0741583878 na tubanga nigo ali gaiga sire bagali nene lia BioVision Africa Trust kubwata na BioVision Foundation umurubuli kurunga kilimo hai ase studio ayemo asemo chinchoke gosobotugi bwe chinchoke katukwa na botugi chinchoke inkikia impene mbu ya kitoko nyoraso botugi chinchoke either asensa mali chibesa gosi amangana alia ibintu bitonchoka na ine inkibiko kera chinchoke na mali etubate bitawo to samanga chinchoke na mali chinchoke wa yitugire ko nyoro boke onyore chibesa na inde oboke bongo tumiole mbara bataliko lisukali kwanya watumire asenka igotiro bali itu lya gusi
oboke no buya na ndi chinchoke ne chinyinge chiro chitakire tutuge tonyoro ese enchira ya mose ibere yokonyoro ne visi asinjira ya rais wetera oboke yewa morali igo obuya bono mutugyo gochaka boni gagutwe chinchoke nabako tebanga nambe yamonkonyora chibese no kwateba chibesa nandi chinchoke gwata no mali yokini mali na sense mbintu bitochaka naine mnabono totebe ebintu mbere bigo sija chingende chikawa matoke chingende chinchoke ngosamsajire ibintu biri mbiri korwara ikyara bols nere chigotumika kwanyoranga nandi tugusiara lyogo mugonda asange ne chinchoke chinchoke chigosamsa chiabeka chikemiko chiabo ibintu kelinge gotwara disease mono iko garogora chinchoke chikoje kuruka ali mugondo asibisicha sichi ebimeli bigo sicha ntoba iso kuchiminya kikurwa ntobasa kujibekera lyogo ntobasa kujita ekewera nali nkubeka chire lyogo lyabo ande charusi lyogo linde lya chikorosi oboke twali timete umwancho mategali kwa manyata mangana umwancho muligere nyorage tembe television ya tembe FM 2.7 Christopher Miruka Matthews na Ramona into bono morogoba agoto semigoro butuki bwe chinchoke nabo igobo limyo ya bwe chinchoke asiri bagali nene lia BioVision Africa Trust na BioVision Foundation morobo liora sembe okoro nkilimo hai no mwana bwe liora Geoffrey Sadigo bono masemo eketukune kuligiria mangana iga andake kerungu kuboli bono imbintu kibi moli myako agwente gutwara eligera go chako boli bwe chinchoke ibintu biri byape n'umuntu muri myako ntoko tabanga requirements ekego kantu aleke nkwantu aleke nchake go tuka chinchoke muralia litanga ni kabisa anyole seminar tatuka chinchoke bosaigo kyana njibwa na jeri changamoto anke litanga ni atwale omosemi asomigwe usatalire so muntu ndo tugete eliyakabere anyole chibesa aguchakira kugura emitana ekera agurire emitane chinchoke chisoe kerji asoire aganyimitie nyene ase kwa vesti oboke arosi chibesa yebo igebi ntebikwa kwana egwakole mitebine egetaka ni anyoro gosemi abo semia chibesa ni chibesa aguchakire kafto nande kende ama kugura emitana chinchoke chigoswa ansenera bono koganya anyole chibesa gura soboke wakwanire go emitana imitana kirimiya egokoli byase gusiga iganga nityo terere nandika kikuru kwimitana iyo chitabe chimitana ekiri cyo koli bya gusiga iga ngabirite ngemitana nere yakabeire ekorokunga long stroke eliya yalinge mne yemetebo choire round iga tego koli gusiga iga esingejeli gotoka guchibukamba ntubwate Kenya top eliya chite kare nero ya ruten semo ya bukamba lakini bona elie ekonyore kuine otarons bona le ntubwate long stroba ya lero okorosi ense kuine kobera de super asido ko gesero buke yewon ikobono gagusinire tugonti gutumia bondo ndo gutumika long stretch beehive inere o mutano kisasa umuya nando gutwaro gosemelinga nkonyoro buke kurwo omwanchi motegereri nyombono gotonyero muligereri anse studio omuroboliyo kurunga kilimo hai etukwana n'umuremi Christopher Miruka Matthews yugo tubwato manyo monene agotomanyigure chinchoke gosobo tugwe chinchoke na ndo butugwe chinchoke na tugunyo gobokwanira gase studio na buranya n'ubwato moyo bugotuga abono leo nabwata mangi sana ntoko libaga sogotwa kiresimba daye kubulia maboli komenta kugani komanya mangi zaidi ngankyura korobo tugwe chingobo konye abantu abangi ngora turoboke gali tugula abana baito boke n'ibintu binde ntobanyana twanywa asi nchunga aboke nobuya bono lindira yarono alega igo mu manyibwo bo tugibwe chinchoke abono ketukuni ukwanira igoro yamangana iga andake umulimi bono gandiro chaka ingayi aranyara ko bakubeka emitana yaye eligera ageso boke buya moralia metana gara rosiri kwenda do access to motebya sako nyeteka buya ntobeka nchira igoro ntobeka seri ogirire linyinge gyara nchichoke njigotaka lyogi ande tuabeka sale munane kingararo iga chinchoke jigotara choka mundaranya ku disturb igona kugatwa mutale tamota sawenda uchibeka niga igoli tagani ekatu kwadera asemetana igwenta kobemya ino abanyene nkoenda muri mwaligerelia yewon mwancho motegereri yetu myoke anse studio tunyoleke mnyiriki gagi ya kilimo hai tukwira togere usangamo no mo semi utobo no margoba
The Organic Farmer kugwatirana amwe na BioVision niko bagokoretera kilimo hai n'umurubirio okumurikira uburimi bw'ubwongereria ububokoreta engeria na kurenda amazingira. Karibu nainde ACMBO BioVision Africa Trust kubwata na BioVision Foundation ubagotoletera umurobiro kilimo hai amonencha studio no mumanyi bwa mangana yobutugi bw'Chinchoke obwatu mwajobone sana na kyagorobo semi ubona murogobaga kigima kunya na mubuli ngalende umuntu guchaka ngayiya wonto kubika imitana yaye iligirage sobuke mwete muna aru atebenga bona tigandu teno eli batiko ngolata tigandu teno e pare gurugawo ngayiya wonto kubika imitana yaye iligirage sechi obukibuya moralia Chinchoke garota tugotuga toja twagutarira twakorokia store chibeka na wera nyalekana tuchiaga chire nyumba tuchibange ime egekwera naboko nyoranga abantu mbali bagocha bachibuguri baira bachikowesa utali aware igo elia kabere ebintu mbiro biromi byoja byagiseria asa yo ikabe green chinsana konji affect na bintu binde buna bono chinsagara chimbeba arafu ne likorominyo ndro libe lirigoja lya soira sebia ibuga Chinchoke chikunganya okay yo bono Chinchoke go ikato chirende na ende go ikato chiroseri eset asichikobera omaitingaga Chinchoke chibona gichira nchiru mundale uchichegi yagera umuntu liyakanda kwa vesti na rebyuko goyoro swaime wa vesti na ndo sieka igina kitoko benga egero tugibwe Chinchoke ni kirimo yuki ni mali no bulemi nande nibo ugatonyerende egero tugete ntokobeka libati igoro onyalenga gero kindu chiagure chichi goita abantu ntokobeka bara igoro munda cha imogi go umutano yo chire bosa kusabana bachichegire na abantu mati na bakarakali bako ba igo tutatirwa chibeka sale save Chinchoke ne chingia egero chirendete ana bochiwa kwa naye oboke na use chibesa onyore kuruo okay Chinchoke twa chirenda na ndo chibeka sagia asale safi ya safi endake asebali baguchaka gutuga umulimi olioga netiko simeka gosogutuga Chinchoke nyakibona ara attract Chinchoke chiaye eligere chibeke yani chiswase behavior yaye biyanga kiuchi ngakiaguchumusa nkiangutokora bona katwa morose iri metana usagurira mutana vaccinate kwanda twabeka ya attract Chinchoke irichaicha Chinchoke chimwe to chibatu manyo bonge sana wani chiwo ja samsa chioka imalia chanda jateba ninga asinara to kwanda ku stay chemuke kuneli chanyereta yagara ja stay imalia yagara egara je mugiri ja chire malia soire igona libono Chinchoke ja soire mutana oli ekoro mwingi ma eli ye kuinere ne drone na vinchibinde bono ekonyalikananga metaneli katwanyerosiri goikobe kigende gotemege kungusa busaigo nchigocha dabe ko iregeka aya ekaro ya beriro sine mutinyo mogima Chinchoke kitaraicha dokonye rusi tonyo bangusa nandi twabeka nandi wax yagara chaicha na bokonya Chinchoke asinali kitali kueta obuya lakini munabona igetunwa useroje Chinchoke janjide gutara mone bitunwa na roche iyo Chinchoke chikoba chinyinge lakini asinara ko bafrad kwa nyanga chiko iregeka igona bekenyerekana motega segete Chinchoke chinchiswa kitali gocha bwangu kai igobona goika tuliyase e direction ya chigweta matichinga muna ndatebe muna ndege ese gweta okonyole bwatera ini yaye Chinchoke jinji bwatira ini chapa chikonyara gweta okonya chigweta maambi furthermore anyora siji afukado jisire jiringa kijise bisicha chi afukado jisijede Chinchoke chiwo cha mono chinyinge ore kote gabo si afukado chiwo cha bwanga se wiki okonya Chinchoke cha isoire ja soire mutano lime na ende naona matoke se chikawa chire na arongo cha chire nemete mitenere bwate omungso muya chiega osijire Chinchoke janjide ko samseke maambi litukoligima none likonge kali asomoiriga Chinchoke jigo ichoro igono beke bia ifu ya aroro obeke ne kwende na bakonya akoriki ya soire eka toko tekali tangani na beko nyalika na eka twalirina asayinga kiale na bitoko nyesiba igoro toko siba kwende ya inseyoka twatige super
ya gari jigo so to ma ko bekere super igoro ime ikari ja swaire ikonje mbugete nganda ke no go beka ndonsi ya go ikatulia stoko beka asagia na bana mbaji uji kuna chibarase wanche mategera linga tikora sagara yora ntebinga nugota mangana igagose na ndake kura tutebingo libuli anakubuli ngayo motegera li ogunne getembe FM na getembe television no mai to boke bwijinjoke no mai tejinjoke ura ndebya no ya kora sete tebanga ni manye tejinjoke uyerenga gya gorote kabo no nchiko muraza kura tukwanira nguga 0741 583878 ura ntebinga no tegera tumurobeli nga yugu tubwata kurwa nandi ngigu tumusemi ubwichinjoka ukwana umachinjoke jikana jiro jabantu bachobwete sana lero kurara kwaranga n'icyo cyo mutayi turaranyura ngo babiri batatu bali batugete chinchuke bali batatugeti bali bagwete kukwana ituno basemi bagwete nabo totebinga etukwaniga ukwani Christopher asinjira bene ili taliago getembe FM Hello. Yes. Na sio mliko. Mbiamono ngakyukoro kwa Wewe kupena tota kurumuramani gatende. Benard Kurumaremani Muramani Ili ko nga yuwaka kurwa aka ko gatende Muramani kenero. Mbiamono sana lisoli yao Ona ko bolika. Omo manyore tirebuya. Aha Bono bora sare menoro tikusia kenge. Aha Bono anapo tege ware ave tinjo kuteria sa compound because gona na tuaga tirane. Obware kurwa se compound Tengo que bono ko nyore tirane ga jete moina ne yende mat. Aha Ono asoko to mo tanambware. Nkolengia libuli yako olibukwali bolibu asensira yabene kiguma omulemi yene gweto magana yo kiguma tyanyole yendega iga asensira yabene kiguma yako bolinga benada kuromura mavire kigali yako bolinga nga yubwale kubo alfa boli muntu gwenta kubika jinjuki jao eligere chibabuya amangana unsi aikira nebya getembe FM and TV allo Awungaligo iliyetaningo akubairete mbiamono ngero kujada kunyandira yene ayatata jazo inga kibona jazoni yande hey kuja koiro nyaza ndo kaniki maende ngotukole chinjoke yara anda chira patata oh ayinga kioko tukopoli kolivoli kona dhavingo lakini chiarago razire aya bono bulibuli nobwate usiku waliko tanu maite kutuka bolingo aha kero jiaso iro mutana santi sana nkole ngiribuli ya timu ngwali kwa ko tinga chiaso iro mutana igoro ngakiwo so koro uchirusi bono tinguma nkiaboli lakini oboli rigagu tyatonyoro ndege gane rubwata liboli ya ega bono moroko ba kigima getembe from low okonto polura wara ya pure saido na gyogoro kwa omonto polumurako ongencho omonso kai omonso naye eni ngakare mbiamono karibu sana omonso ukata yamoga ngego chituna watu twali motore iko gwategere magana maya sana asante sana omonso mbiamono getembe TV and road yaro aya ba tugibane bekinjuki mbiamono sana tata mbiyore bono kene kyaki abacho kore nkunera ngaki ono liboli ndira njoye kyaki abacho kore nkunera ko tabaka mije ni ko nyugwete na matabere kasi na ko igure kazi na kazi yo no murango minore kaiga basi gambo lili swali Njiro bono na nyuko baka kyarenge yamenyete nyomba kize kingao ne kire kigo kikyabera ange no mo kikyara sabantu
Eta wauti yiga kiti gante binganga kiechi chile nyomba unaomba wasoka mugo etana na chilo. Chile chikolende wakicha kwa jaba ko binde kia bantu. Mbachando kichibwa. Mbia mono omwabisana ngati kuli kama boli aya mukubuli mbia mono sana. Chinjo kijigo etane jya nyomba njiri jije tofauti na bakubuli gawo. Tiabulisi mbidega iga Getembe Low TV and Radio. Hello. Hello Getembe. Karanga. Hello. Karango yuga karigo chinchirege teiga tikanda nyaranga kiere gaiga sijira bene kaguma alafu baadaye nyigunga kigo chaga Getembe Low. Jafre yongalizo. No ndiga tata. Ngana poli na ti. Yo. Nomba ndiko. Yo. Ngana kongora rachira matandai goro. Chinsanako. Chinsanako ngachi bataka kiasi oro lakini nataka kumanya. Mbia mono sano igule ngaichiko itakose. Okay, unchaso ni kurunya ntrago. Okay. Getembe Low. Alo Getembe. Okoranga ndikubulie moyo kagangira na sori ga utusangamo alafu irende musori ga Getembe TV and Radio. Hello. Alo Getembe. Oh. Liboli yago kwa kari ukwa na nse sana kwa na goniliogi. Aha, ngajugo kwa. Esimi yage gukwa na nse sana timetiura seriogi kwa recommendary yogi na utoko kuigwa. Oyakora ukwa nense na ate ngobule simyo mwali gaiga lakini ukwa nense sana kulende asenchi ya ujumbe chae na bana ndago lika ujumbe se studio ntusanga monera lakini tima itige se nkubuguli limo igato igu Getembe Low. Hello. Karibu sana. Njenda Getembe ndakana na kakuru pachiwa. Raeli. Boli liao. Ngona ari ko boli nga chinjo kiga karaki ko bagosa cha compound. Iwa nga ngiri ko itano na ba. Kero jira se compound. Akuboli nga kero jira se compound nchirigo ita abana nga kibono chuje chiaba kero jira se compound. Tuchakasa muliga babuli bwangu tuchakiriliyo mwali kegema chingo jira se compound nchirigo ita bana. Chinjo kechira compound. Ekaro jira somutana. Inchira nere toko takatuambeka nga nyomba nchibange mono twajibeka isiko yo compound na ndi nabora asimeke jinsi ya round iga ya track chinjo kechiri chaga ndo uchigoro ikerekere chiko enda bugeka iga nabo chikomera no muntu iri yakabere ekaro chinjo kechiri chira somutana nchinga mune chiro motegoro ekebagiko chagiaka kyarete disturbance yagarije itabantu chinjo kechinyinge chikoba chintinde karo chire semete usekaro chire nyomba ime okonyora abantu ngunya wita itabali bayagita mafuta kwanyora yarasiro yomo yagera yarete shida lakini mono ejire cyo mutego na chire chimbe ejine jiri ko bantindi mono igere jira se bia ivyaye aso mutana ime na inde ekari jaga jire nyumba sikitere kire buyayiga kitabe kirinchira igoro kinjoke njibwa dimo chando. Oh yes. Libo na robo liga libo libyanga totem gitawa uti jingo chiri chikotara isiko chigomnyoka na chiri nyumba gali chira basani ya saba ntoko nyara chira ali nyumba chiri nyumba imeiga. Omugako yumbi yabo likuruta baka na ndali nimba tabali mibanda ororo kabisa lakini kinjoke chingia ejire nyomba imese konyora jimenyete se sirengime wose jimenyete nyombe nganyire nabo chinga mune jire box ime bono njiri ko bantindi na kirata nga jinjo kijikora sanjiri chikobere semetego ige jire nyomba chagwe chikweke na bantu chanalira abantu bachinge jire box ime ekiase bive libo linde yo ndaboli Bernard murama village galia au fa nga yo ubwaro ko be kumutano gwegere kurwa sinka ekera marema akere gusi nsemo chinde abantu bagorenga kerota to jinjo ko to twaro buli mobonene buli mona bo twaro bokegera asebegete maybe echo next year nabo kusimeka chinsi yaga chigenda igoro use twaranya saisaine twabeke nyumba ya mabati ikomiga kwabeka jibia ifuchao nabo jikaba na ikomi use 15 yagera bono nabo konyanga na chire safe ekya nabo kusimeka chinsi yaga round echimoka uchigoro usitwagaje twabutura libati chaita uchigoro mutaru chikomana nacho ekero ngandiko korangira ne ase amaboli andega iga aboli kuchisana ko karochi achire gali so mutana ngakiugu ngachigo etera
abarimi bande bauchibareta magina baterekera ABIF usikwanyora sabegete nyumba ayabuchafu yeboro bonge ekerage siro boke boli ebintu biri bigotonya inse ngorenta biri jinsa na keji cheje chabwata se sanduki cha sel jinjoke bona kidote ngasari go ikabe green asa viesi nje ndagira oboke ne ndagira nandi ne liyogo tuligilingo andako mulimi gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku